Reka abashikiranganji wiwe, abashinga amateka wiwe, ingendo yarahinduwe mayiwe. Guserukana abandi. Aha uwo munsi mukuru, igituma navuze nti twebwe iwacu, twebwe tuwuhimbaza kugira turwanye ikintu cyitwa gukumirana, ikintu cyitwa gukumirana, kuko ngaha mu Burundi twahashikiye rimwe. Mumenye ko muri umuryango, ikibi ni ugukumira, nico kibi. Umuryango w'Abatwa rero, ndyohewe ko ubu biyumva, kandi natwe Abarundi tukabumva ko ari Abarundi muri twebwe. Uno munsi, ntumbero y'uyu munsi ni ukugira ngo dushobore gufasha uwo mugwi w'abakumiriwe, umuryango w'Abatwa, kugira hano i Burundi izo ngorane barimwo bazisohokemwo. Mwarumvise, ariko ndababwira yuko nta Murundi n'umwe ashobora kuba mu gihugu cy'u Burundi, igihugu cy'u Burundi kidashobora kumuha ubuzima. Nta Murundi akwiye kubaho atagira aho yicaye. Duca tuvuga tuti rero umuryango w'Abatwa utegerezwa kuronka itongo urimamwo, nabo bicare bumve ko bari muhira. Iryo ni itegeko. Ego nivyo, hariho amakomine bambwiye yuko atamatongo y'igihugu bafise boshobora kubaha, mugabo naho tuzobaza umuryango w'Abatwa uzoba wemera kuja hari iryo tongo, tumujane aho riri. Dukeneye ko imiryango y'Abatwa yose iba ifise itongo yicayemwo mu gihugu c'amavukiro. Ivyo bitegerezwa, dutegerezwa gukora ibishoboka vyose kugira ngo Abarundi twese tungane mu gihugu c'amavukiro, tubeho kumwe.